Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасайырт бойынша 101 толқынында ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Президенттік болжалары ақында законопроекті Госдумаға кіргізу болған. Госдумаға кіргізілген законопроекті бойынша патшалықтың әлігі әрекет ете таған басы екі президенттік болжалға тағы да баллотироваться етпеге болады. Оның ақында конституциялық закон болдыру, ем патшалық құрылысы бойынша Федерация Советінің комитет басы Андрей Клишас айтып Ozgan. Sovet Federasyası'nda sav ömürü bolup derece tutmağa ıhtiyar Rusya'nın prezidenti bolganğa beri tağan zakon proyektin birinci okuda Gosduması kabul etken bolup körünedi. Rusya Federasyası'nın Gosdumasının deputatları Rusya'nın aldıngı prezidenti koymasanız ugalolık janatçılık etse de oğa timege Yaramaytağan garanti akında birinci okuunda ok zakon proyektin kabul etip algan. Vladimir Putin yanıdan prezident bolmağa ıhtiyar barlığı akında zakona proyektin gostumağa kırgıstu etilingen. Әлі де әрекет ете таған президент Владимир Путинге сайлауларда тағы да ортақшылық етпеге амал бере таған закон проекті Госдумаға кіргізілген. Документ авторлары депутаттар Павел Крашененников, М. Ольга Севестанова, солайық сенатор Андрей Клишас жолдастар боладылар екен. Оның ақында ТАСС өзінің білдіруін етті алған. Діншілік конфессия етекшілерімен жолығыс өткен. Дагыстан Республикасының бири осы Сергей Меликов регионның діншілік конфессиясының етекшілерімен өзінің жолығысын өткерген. Дагыстан Республикасының әлімдер советінің председателі Шейх Ахмад әпендімен Махачкала М. Грозный архиепископы Варлы Амман ортақластырылған діншілік организациясының иудея мағатының председателі Валерий Дебаев жолдаспан. Жолығыс рамкасында діншілік бірлесулері мен тыпак кепті біргелесіп әрекет ету, бұлас яғынан оларды хош көру ақында сорау ортаға салынып қаралған. Жолығыста діншілік білімін өстіру, яшаудың этаплық жорығын пропагандалау ақында да сөз бардырылған болып көрінеді. Сергей Меликовтың айтуы бойынша ямағатта яслар басты бәрі игі бастауларды алдыға итеушілері болмаға керекілер. Неге десе олар патшалықта бәрі тармақларда да құлдық етелілер. Республика жерінде яңы коронавирус инфекцияларын яйылдыруман күресте олардың қосымлары салдарлы болып қаладылар деген ол. Халк йыынының президиумының йыыны ақында. Дагыстан парламентының спикері Хизри Шейх Саидовтың председателлік етуімен президиум йыыны болып өткен, оның күн көзегінде Дагыстан Республикасының 51-ші йыынының кезекті ноябрь сессиясы өткерудің болжалын тоқтастыру сұрауы ортаға салынып қаралған. Ноябрь сессиясы 2020 жыл 26 ноябрь күнінде Махач қаласында парламент ұйылар залында күндізгі 10 сәтті басланмаға керек. Оның барысында депутатлар 24 сұрауды ортаға салып қараяқтар, олар бойынша қарарлар да қабыл етіп алаяқтар. Әдетке кірген кепті сессияда
parlament frakçalarının vakilleri çıkıp söylüyorlar. Ölgün polisiyskilerin esseligine Dağıstan'ın MVD'sinin baspa slujbası bildiri tankette Respublika'nın Unçukül rayonunda slujebni borçların toltırgan zamanda ölgün işki işler organlarının kulukçularının esseligi akında Pavloniye'nin 17 yaz seriklerinin oltırtuğu bulup ötken. Şarada Dağıstan Respublikası boyunca İçki İşler Ministri Polisiyadın General Leytenantı Abdurraşit Magomedov Unçukül rayonu boyunca Rusya'nın OMVD'sinin kulukçuları ortaklaşıp etkenler. Proyekt ramkasında Şamil Kala Polisiyologunda Yasıl Rusya deyip atalgan ekologiyalık subotnigi ötkörülgön. Bölüktün administrativlik mekanına yanasa turgan yerinde polisiyadın ölgün her bir kulukçısının eseligine atları yazılgan terekler şaşılganlar. Pavloniyadın 17'si yaz terekleri eline sujit etude yasların bergenler üçün erliktin em kayratlıkın simbolu boladı degen toktasıru da etilingen. Regionma yetekşilik etu ortalığı. Rusya Federasyası'nın prezidenti, Rusya Federasyası'nın sağıtlık üşlerinin yogarı bas komandüşi Vladimir Putin'in tapşırığı boyunca tüzülgün Regionma yetekşilik etu ortalığı Tsur bizim Dağıstan yerinde aşılgan. Onun akında Dağıstan Respublikası'nın basının ofisyalık saytı özünün bildirgün etip algan. Regionluk yetekşilik etu ortalığın aşu aldında Dağıstan Respublikası'nın üriyosu bası Sergey Melikov onda bolgan M10'uman tanısu da etken. Yamagat hareketişi Nabigullah Ahmetli birip belgileyt anketip ademlerimin art yosukta baylanıs tutuğdu yorglu etu regionda aldığa karap östürmege özünün iyi amalın beredi. Bəri sorular birgeleşip şeşilediler, em yerine yetişip turadılar. XVII yüzyıllık esseligi restaurasiya etilneyek. Respublikamızın Lak rayonunun Kazıkumuk avılında 13. yüzyıllıktın tarihlik em arhitekturalık obyektivine remont kulluğun yürütüğü karaladı. Dağıstan Respublikası'nın min ekonom koordinasiya etet ağan yerli basavlar programma ramkasında sosuz atka dep subsidiya şıgarılmağa kerek. Aytıp ozayık, arhitektura esteligi bolgan Karavan Saray 13. yüzyıllığında yaşap durmağa degi muratpan salıngan mekan bolgan bolup körülmedi. Biz sonu haberlerde geldik.